Bohongin dia. Dia telah menipu kita, Pak Ustadz. Kagak, Pak Ustadz, kagak. Iya. Bohong, bohong. Ampun, ampun, ampun. Ya bonyok deh tuh anak. Aduh, si Salim sih nggak mau dengerin omongan gue. Begini nih akibatnya nih. Aduh, kesian juga tuh kalau sampai dibonyok. Lim! Muka emak sama Bu Zainab makin jelek. Jelek enak aja. Berarti benar kata Entong. Nih senter kagak boleh dipakai orang lain. Mau ngapain lu, Mat? Pe, sekarang juga gua minta tuh senter wasiat. Jangan, Mat. Entong udah pesan kalau nih senter wasiat kagak boleh dikasih orang. Udah deh, nggak usah banyak cincong. Bilang aja sama Entong, Siti yang pinjam. Iya, Pe. Bentar aja kok kita pinjam. Tapi lu bilang dulu ya sama Entong. Ah, bawel lu. Sini, sini, sini. Ih, Amat, jangan, Mat. Lepas gak? Lepas gak? Lepas. Lepas. Punya juga di senter wasiat. Ah, gara-gara lo nih semua, makanya nurut aja. Ah. Kok diambil sih? Bilang apa nih sama Entong? Kita bisa cakep lagi. Mau beli apaan, Pok? Ana bedak alergi ora? Ki nggo larine nyong ge. Bedak alergi kagak ada, Pok. Adanya juga bedak bayi. Suara apa kan cepetan. Mpok Zainab sama Mpok Lela kok mukanya ditutup-tutupin? Kenapa? Pok Lela? Pok Jenab? Iya. Kenapa mukanya ditutup-tutupin? Kita habis di koperasi plastik, embernya bocor. Jadi takut angus kena matahari, kok meleleh. Udah cepet beli bedaknya. Oh, ini dia. Berapa? 5.000. Duit lu. Oh, mending temen ya. Nih, kembalinya bakal lu. Ya, ini mah duitnya pas, Pok. Kagak ada kembaliannya. Ya udah, besok-besok ya. Nah, buat empok-empok semuanya, buat Mas ya. Selamat datang di pengobatan alternatif melalui terapi senter wasiat. Pokoknya semuanya bakalan kebagian, semuanya pasti diobatin. Yang jelek pasti jadi cakep ya. Semuanya harap antri ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, Pak Ustadz. Ada apa Pak Ustadz? Lo ceritanya buka praktek nih sekarang. Lah iya. Nekat lo ya. Ada izinnya nggak? Ya, izin kagak perlu, yang penting bukti. Emang Pak Ustadz mau ikutan juga terapi senter wasiat? Kalau mau ikutan juga, Pak Ustadz harap antri kayak yang lain ya. Bebek aja bisa ngantri. Dengerin nih ya. Gue kemarin nggak mau ikutan apa-apa. Gue cuma mau ngingetin lo. Kemarin nih senter wasiat udah nggak terbukti ngegandain makanan. Malah hari ini lo kumpulin orang-orang. Hah? Ceritanya ahli ortopedi lo, hah? Pak Ustadz yang nggak tahu, ini senter bukan buat makanan, ini spesialisasi buat kecantikan, buat awet muda. Ya udah terserah lo deh. Yang penting gue udah ingetin lo. Nah kalau terjadi apa-apa sama diri lo, gue nggak ikut campur ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Ya emangnya hilang ingatan pakai diingetin. Tong, gawat Tong, gawat banget. Kenapa, Pe? Kok lu ngos-ngosan gitu? Gawat Tong, senter wasiat lu diambil Mamat. Hah? Diambil Mamat? Waduh, urusannya berabe nih. Iya Tong, tadi kan Ipe mau balikin tuh senter ke sini. Ipe dijegat sama Mamat. Dia maksa ngambilnya. Hah, yaudah Pe, tenang aja. Ntar kita ambil lagi senternya. Tapi tungguin Ma Entong pulang dulu ya. Ya udah deh. Aduh, mana ya? Silakan Bu, duluan. Ya, masukin. Lumayan. Silakan Bu. Keluhannya apa? Nih Bang Salim, kulit ayah nih udah banyak keriputnya, mukanya juga. Wah, Ulang ya Bang Salim. Urusan kecil ya. Kalau keriput jangan setrika. Itu urusan Salim ya. Pasti bisa sembuh. Kita lihat. Silahkan selesai. Cukup. Iya, tunggu 5 menit. Hasilnya akan kita lihat nanti ya. Makasih Bang Salim. Iya. Kalau gua nih kan udah dapetin nih senter wasiat. Lihat, Bos. Hehe. Ntar gua pengen ngelipat gandain makanan gua supaya bisa makan enak banget. Payah lu, Bos. Kiranya kagak jauh dari urusan perut. Gimana tuh perut? Kagak tambah bengkak. Lo kagak mau apa pakai nih senter? Ya udah kalau lo kagak mau. Mau, Bos. Kalau Siti, tuh senter mau disorotin ke muka Siti supaya Siti tambah cantik dan Entang jadi tambah suka sama Siti. Dasar lu, Ti. Bos, kalau gue pengennya ngebanyakin makan supaya gue gemuk kayak bos. Hehe. Kita sama. Hehe. Kalau ayah nih, Bos, pengennya awet muda. Ayah tuh pengennya jadi anak-anak terus, kagak pusing. Kalau jadi orang dewasa pusing banget. Yang lain 20, lu ceban. Nggak apa-apa. Waduh. Mana nih katanya 5 menit ada hasilnya. Mana kok kagak ada perubahan? Lihat nih jerawat ayah masih ada. Gimana sih lu? Tahu nih. Iya, nih, Po. kulit gue nih. Katanya bisa bikin awet muda. Mana nih kulit aneh? Nih lihat nih. Wah, bisa nggak sih lu? Jangan Ini salahin pasti senternya palsu gimana sih? Waduh, Lu mau nipu ya? Mau lapor polisi nanti lu. maafin ayah. Aduh, ampun, ampun. Ampun, ampun, ampun. Pak Ustadz. Ya Pak Ustadz, mau kemana? Stop. Bu, ini ada apa? Emang si Salim salah apa? Lu mau mentungin dia? Dia telah menipu kita Pak Ustadz. Kagak, Pak Ustadz, kagak. Bohong, bohong. Ampun, ampun, ampun. Ya bonyok deh tuh anak. Aduh, si Salim sih nggak mau dengerin omongan gue. Begini nih akibatnya nih. Aduh, kesian juga tuh kalau sampai dibonyok. Lim! Mat, balikin senter wasiatnya Entong. Ini senter wasiat udah jadi milik gua. Jadi nggak bakalan gua kasih ke siapapun. Hehehe. Kagak bisa. Sini, Mat. Sini. Nih. Nih, Tang. Siti. Orang Siti pengen jadi orang baik, emang kagak boleh. Ah, sini lu, Tong. Entong, Pojin. senter wasiat ini tidak boleh dimiliki oleh orang yang serakah. Karena itu, senter wasiat ini harus dimusnahkan. Pojin, maafin Tong ya. Tong udah lalai jagain tuh senter. Aduh, kenapa nih? Muka gue panas-panas. Aduh, senot-senot yurain aja, aduh. Hah? Kenapa? Makanya Lela, wis normal mending, cakep lagi. Inyong. Ah, iya bener normal. Ah, jadi normal lagi. Ayo, yuk, ayo kita cari berondong yuk. Pokoknya denger nih, ya. Kita mesti lupain tuh yang namanya senter wasiat. Ini buat pelajaran kita semua. Bahwa kita hidup ini nggak boleh tamak. Kalau kita mau mendapatkan sesuatu, kita harus kerja. Nah itu yang bener. Paham? Senter wasiat bikin orang ganteng, berkhasiat juga bikin orang awet muda. Mbak, mau senter nggak? Cakep nggak mau senter? Senter wasiat, Mbak. Kau jadi cakep Mbak kayak saya. Ah.